Ripengrang, da·alba na·simana anga ia AI Trade Gate ba ia AI trading platform ba ia website-oniko angni bank account-o withdraw ka·taigen, na·simani mikkangon live proof na·simang nikna gita man·gen. Beben na·simana iako mesokatengon da·anba da·anba ianoniko withdraw ka·e mesok chekchekani aganaba donga. Indiba na·simana maina angni subscriber-rangna, angni viewers-rangna aro jerangan na·simang iano ka·na chanchienga ba ka·man·aha uarangna man·ama man·ja iarang proof-rangko mesokna gita nanganigimin da·oba na·simana anga withdraw ka·emina mesokattaigen, na·simang phone-ni screen-o nikna gita man·gen. Beben anga ia changsan ong·aija, na·simana mija re·anggiminrangoba anga withdraw proof-rangko mesokaha. Unigimin bepet mija da·o anga na·simana phone-ni screen-o mesokana da·o na·simang nikna gita man·gen. Da·ode anga ia AI Trade Gate ba trading platform-ko open ka·e login ka·emina ra·ataha, na·sima ia site-o nikna gita man·enga. Ian open ka·ataha. Uni ja·mande anga withdraw ka·na gita ian wallet dakgipako sikdepatenga. Wallet dakgipako sikdepatani ja·mano iano ango total balance-to da·o baita ong·taiahachim na·simang nikna gita man·enga. Da·o ango 10,089-de ong·taiaha. Anga ia chu·gimikko withdraw ka·na gita man·genchim. Indiba anga chu·gimikko withdraw ka·jawa. Aro ia 10,089-san ong·ja, una skanaba anga withdraw ka·aha, total withdraw-rangkoba na·simana history-niko mesokatgen. Umungde aro plus ong·emina batangahamo. 21, 22-rangni gita ong·a, anga total-ko chandigenchim ong·ode. Da·ode anga ia 10,000 chu·gimikko withdraw ka·na gita nangnikja, maina nangani giminsan anga withdraw ka·gen 3,000 mangmang. Da·ode withdraw ka·na gitade, uchi ka·machiko indike saldoate nigenchimode nikna gita man·gen. Anga da·o ka·machiko ku·chakchina indike saldoatna. Ino saldoatani ja·mano, ino withdraw ingipa donga. Ia withdraw ingipako sikdepatna, withdraw ingipako sikdepatani ja·mano withdraw INR. Ino sikdepatna, sikdepatani ja·mano iano amount aro chu·gimik angni bank account-rangko gapatna gita aganenga, maiko gapatna nangachim chu·gimik anga ino fill up ka·emina ra·chengna. Da·ode anga fill up ka·man·aha, amount 3,000 gapataha, na·simang nikna gita man·gen, aro angni bank detail-rangko gapataha, iakode blur ka·emina mesokatenga. Da·ode uni ja·mande submit withdraw ingipa nikenga, submit withdraw ingipako anga sikdepatgen. Da·ode anga chu·gimik gapat man·ani gimin submit withdraw ingipako sikdepatenga, sikdepataha, uni ja·mande success, okay. Okay ka·ataha, da·ode uni ja·mande ka·mao nikna gita man·enga, request submitted ong·man·aha. Angni withdraw ka·atatangko nipilna click to view withdrawal history. Iano sikdepgenchim ong·ode, angni withdraw ka·a gimikkoba niken, aro da·o withdraw ka·denggipakoba niken, iano indike sikdepatna. Sikdepatani ja·mano ianibo na·simang nikna gita man·enga, 3,000 pending ong·enga. Maina da·o mangmangsan anga withdraw ka·atengani gimin iano pending ong·enga. Aro basako withdraw ka·atengachim iano date aro time-ba nikna gita man·gen. 25 June 2026, somaide 9:12 AM-o withdraw ka·atenga. Ian pending ong·enga. Ia angni changbri withdraw ka·bani gimikan success ong·a. Apsan dake niaba da·o 3,000 withdraw ka·atenggipaba napjokode success ong·gen. Ian baita kantani ja·mano success ong·gen, na·simang da·o nikna gita man·gen. Da·o dikdiksa video-ko skip ka·na aro result-na sengimina ra·chengna. Ian da·o angni withdraw ka·atenggipa ong·a, ne. Da·ode anga sengjok, adita kantarangna ba adita minute-rangnasan senga, ba kantasa ba kantasa adha uni gisepon angni bank account-ona napaha, aro changsate na·simana phone-ni screen-o mesokatenga, aro withdrawal history-niko na·simana mesokattaigen. Da·ode anga open ka·ajok, na·simang phone-ni side-o nirikbo, iano open ka·ataha, uni ja·mande anga withdrawal record-ko nipilnade, iano withdrawal ingipa sikdepatna, withdraw ingipa sikdepatani ja·mano withdraw INR, uni ja·mande click to view withdrawal history, iano sikdepatna, sikdepatani ja·manode ianibo na·simang nikna gita man·enga, iaba success ong·aha ne. Maina ian angni withdraw ka·atgipa success ong·a, maina angni bank account-naba re·baha, ia gimikan successful ong·jok. Da·ode na·simani mikkangona changsate live proof withdraw ka·atenggipa ong·a, bamo 3,000 withdraw ka·atgipa pending ong·achim, indiba da·ode success ong·a. Ian angni total withdraw ong·a. Iaming anga changbonga gapengha ne, changbonga. Ia baita baita ine chanchinaba donga, ia total angni withdraw ka·enggipade, ia gimikko chankopetede, 15,700 gita ong·angenga angni total withdraw. Mo, iano na·simang chu·gimikan nikna gita man·enga, na·simang calculate ka·emina, hisap ka·emina nirikna gita ba nikrikna gita man·gen. Iarangni total withdraw na·simang nikna gita man·enga, ia changming changbonga ong·jok. Da·oba na·simani mikkangona live proof withdraw ka·jok, da·ode back ka·ataina. Back ka·atani ian ong·jok. Unigimin na·simani mikkangona da·oba changsate live proof withdraw ka·e mesokanisan ong·enga. Na·song jerangan AI Trade Gate ba AI trading platform-o ka·engachim, na·simang da·ode live proof nikna gita man·aha. Aro anga ia changsan ong·ja, mijalrangba anga na·simana withdraw ka·a. Anga jagni ba jagittamsan ong·kuenga, jagittam running, jagni complete-rangsan ong·kuenga. Uno anga baita 22,000 ba 23,000-rangni total-de ong·angehamo, da·o balance-o dongkuenggipaming aro withdraw ka·gipaming. Aro iano a·bachengmitingo bang·a jelani invest ka·ja, kali 1,000 mangmangsan invest ka·a. 1,000-oni anga start ka·emina, da·alo anga iano angni total referral commission aro dingtang dingtang daily team income aro an·tangni salantio AI trading ka·enggipani chu·gimikko chankopemina withdraw ka·gipaming aro da·o dongkuenggipaming withdraw ka·kugijapaming 23,000 ba 24-rangde gapangengahamo. Unigimin na·simang jerangan ia AI trading platform-o ka·engachim, na·simang an·tangtangni gisiko name dake gisik nange kam ka·aibo. Na·simangni joton ka·ani ba bimchipani dongengchimode na·simangba income ka·na gita man·gen. Maina chi dakgipako ka·genchimoba na·a indin dongaride kam ka·na kride income ka·na gita man·ja, na·a joton ka·anade nangtelaigen, kam ka·nade nangtelaigen, na·a join mangmang ka·ari, ba tangka mangmang on·ari maming saloba na·simang income ka·na gita man·jawa. Maikoba na·simang jeko ka·genchimba daktelna gita nanggen. Apsan dake ia AI trading platform-oba na·simang income ka·nade, na·simang invest ka·ani ja·mano salantio AI trade-ko step-na gita nanggen. Referral-rangko ka·e income-rangko extra income ka·na gita man·anigimin na·simang sakoba an·tangni ripengskarangko nang·ni ning·o join ka·ate aro bisongnikoba referral commission man·gen. Aro na·a level upgrade ong·aha ong·ode, level 2-na mangmang doaha ong·ode, unonin na·simang team-ni daily income commission-koba man·gen. Nang·ni team-rang AI trading-bako step-ani kri, badita amount-ni step-engachim uani kri na·simang salantio man·gen. Andake na·simang income ka·na gita man·gen. Aro na·simang ia AI trade-ni gimin maidake nora register ka·na gita nanga, maidake deposit ka·gen. Aro mairang plan-rang ong·achim iarang chu·gimik talataniko nisokenchimode, anga na·simangna da·o in screen-o on·atenga, iako step-e na·simang nibo chu·gimik ia AI trade-ni gimin talatna man·gimin donga. Da·alde iakosan mesokata, nisoenggipa sakantikon mitela.